Buenas, peime porãmbánteva che angirũkuéra, ha peñeime jeýma jajepy'amongetami hag̃ua ñandivekuéra ko Ñandejára ñe'ẽ porãite. Durante unos siete, ocho días rupi voi añomongetase penendie la Abraham ha ita'ýra Isaac ha hembireko Sara rekovekuéra. Ko capítulo 22 de Génesis, versículo 1 ha 2 pengo Ñandejára oipy'ara'ã va'ekue Abrahánpe. Ha mba'éicha he'i upépe? He'i upe rire Ñandejára oikuaa porãseve mba'eichaguápa Abrahán, ha ohenói chupe, Abrahán, Abrahán. Ha ha'e he'i, Ápe aime. Ñandejára he'i chupe, Eraha nde ra'y peteĩmi rehayhuetéva, Isaac, peteĩ hendápe hérava Moriah, upépe peteĩ yvyty ru'ãme che ahechaukáta ndéve, eikuave'ẽ chéve nde ra'y rejukávo chupe ha rehapývo chéve g̃uarã altar ári. Heta lección ko'ápe oñeaprendéva che angirũ. Ko'ág̃a Ñandejára oñepyrũ oipy'ara'ã, oprova Abrahánpe ha'épa oguerovia añetete la Ñandejárape. Ha ojerure chupe ita'ýra peteĩete he'i chupe. Ha'e orekógui la ótro ita'ýra héra Ismael avei. Pe Ñandejárape g̃uarã la ha'e ome'ẽ va'ekue chupe pe ita'ýra hérava Isaac. Ha ko'ág̃a he'i chupe upe nde ra'y peteĩmi erekuá rehayhuetéva upéva regueraháta, ajukáta nde che peteĩ lugár yvyty, peteĩ mónte hérava Móriape. Ha upépe rehóta rejuka la nde ra'y ha upéi rehapýta aikuave'ẽta chéve he'i. Ha péango oiméne algún conflicto ocrea en la cabeza, en la mente de Abraham. Mba'éichaiko Ñandejára he'íva no matarás, ko'ág̃a ojerure che ajuka hag̃ua la che ra'y. Ha Ñandejárango ndojeruréi ñande mba'eve hendapegua'ỹ, ikatu ñande g̃uarã opyta ha'ete ku nañantendéiva, péro Abraham iñe'ẽrendu ha he'i ápe aime he'i. Ha la iñimportanteve ha'e oĩ dispuesto ndaha'éi ojukánte la ita'ýra síno ohapývore Ñandejárape g̃uarã. Ñandejárango ñanerenói hetave vése ha nañantendéi mba'épa la hembipota la ñande rekovépe g̃uarã. Che angirũ, Abraham iñe'ẽrendu Ñandejárape, ha'e ndodiskutíri. He'i la Bíbliape, según Levítico 18:21 ñande ndajejapói arãha sacrificio humano. Oĩ ko algunas práctica péicha ojapóva, péro Ñandejára ko vuélta ojerure oprova hag̃ua Abrahánpente. Sin embargo, Abrahán iñe'ẽrendu ha oho ojapo pe Ñandejára he'i hagueichaite chupe, ha upéva ñañemongetáta jahávo káda día ikatu hag̃uáicha ñande jahecha mba'éichapa ñanderovasáta Ñandejára ñande ave ñaneñe'ẽrendúramo chupe. Ñaneñe'ẽrendúnte ka'i chupe ha ja'e pe Abrahán he'i haguéicha. Ápe aime, ere katu chéve mba'épa aipota ajapo. Upéicha nde jajapóramo ko yvy ape ári ñande py'a rory añetetéta che angirũ. Ñandejára ta nde rovasa ko árape ha terehasa porãite. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.